Tuni a ka theih pat ahi a, thupi ka sa, lamdang ka sa a, i biak Pasian kiangah zong kipahthu gen ut ka hi. Awle, tuni-in gen ding tampi ka nei a, Khuado pawi, hih ci bang pawi poimawh tak i na nei hi, a thupi ka sa khop mai a. A tancin ka na zil a, ka na sim a, ka zil tam poh leh a thupi dan theisiam ka hi. Ka theihsiam dan cu tawmcik cu hi. Ahi ziak a thupi sa mahmah kei ve tuni-in. Huai hi a, huai ziakin thil tampi gen ding ka nei a, hun zong hon la zek kha mai thei ding ka hi. Ko pen ahih leh meeting tuamtuam nei a hong pai ka hi uh a, ka lawmnu in hon zui a. Huai ah Haryana, Himachal Pradesh lamah meeting va nei khin in hong kik, thawhtan ni hong kik. Delhi a meeting bangzah hiam nei, zantan a nei. Tuni a hi a program hong kizang ahi a. Tuni mahmah in ah Jhansi, UP lamah ka lawmnu tawh ka na pai nawn dua. Program zong a tawptan a tel ut hi lengleng tel thei lo ding ka hih manin ah non theihsiam uh ka hon ngen a. Den mahmah ka thugen zawh ciangin ah ka na paisan mai uh kha ngai ding ahi a. Railway station lamah ka na pai dua, zing cianga Jhansi ah program poimawh tak mai, meeting poimawh tak mai nei ding ka hih ziak un, huci dan program nei ka hi uh a. Huai zawh ciangin ah Guwahati lamah ka na pai to nawn dua. Guwahati lamah leng meeting kinei nawn ahih ciangin ah ka hun tight mahmah hi cih hi a masa in ah introduction dan uh kon gen masa ahi. Awle. Tuni a hiai Khuado pawi tuma ken a na thei tam lo khol lo ci mai ni. A min cu zaza ahi ziaka ciang taka a na kithei nai lo ziakin, a poimawh dan leng a na kithei siam pha khol lo ahi. Ahi ziakin tuni-in bangtan hiam ka sim theih theih ka na sim a, kuakua hiam ka na dong kual a, hih ci bang culture poimawh tak mai i na nei hi. Pathian remruat ahi cih hi a ciang khopin ka thei a. Na omzia cu no na thei zaw ding ka ging a, amaherawhcu ka theih dan dan kon gen to dia. Khuado pawi cih hi tena heutute in hon cih mah bangin, hon gen mah bangin, Pasian kianga lungdam kohna, Pasian kianga thupha ngetna, dawi le kaute laka kisiansuahna ahi. Hih ci bang culture festival hi Zo nahthlakte lakah nei a na om dih aw ci ut sim ka hi. Thupi lua ahi. A hun le ni kiciantak gen om kei. Ahi hangin ah i remcan hunhunah mun tenga om Zomite in amau remcan danin a na zangsik uh hi cih hi i thei uh ahi. Hun hong paito zel dingah hun kiciantak neih toh zel bang a hoih diam cih bang le ngaihtuahna i hotute in i neih ngei uh ka beisei ahi. Hiai festival poimawh takah component poimawh taktak denin i pastorte na hon gen uh a, ken leng nih le thum hon taklang ut ka hi. Khatna ah khuailak pawi. Hiai pen cu vualzawlna, etsakna hi-in ka na thei a. A nih nawnna ah meidetna maw, meidetna dawi le kaute hawlkhiakna, anlak pawi kici nawn, Pasian kianga kipahthu genna, huai zawh ciangin a siansuah pawi kici nawn, natna sihna le vangtahna tungsaktu pen dawi le kaute hawlkhiakna ahi. Khuado pawi omzia cu kum lui le kum thak khenna, Pasian kianga lungdam kohna, mailam a dinga thupha ngetna, dawi le kaute hawlkhiakna, huai bakah thil hoih lote taisanna, kisian, kihansian, kihihsiangna ahi. Tuni-in i cih bang festival ropi tak hi tuni-a i Khristianna tawh a na kizawi tawnto ahi cih hi misiam mipilten a na suidan uh ahi. Khatna a gen ta le hangin, hiai Khuado pawi ah bang hiam a na hih uh, bang hiam a na hih sek uh i cih leh Thanksgiving. Pasian kianga kipahthu genna a na nei sek uh hi. Huai omzia cu bang hiam i cih leh kum tawp cianga a lo neihna uh a lawhcinna, buh le bal a lawhcinna tungtawna kipahthu genna khong a na hi. Huai tawh bang hiam Israelte tawh kizopna khat nei ding ahi cih hi kisui thei mawk ei ve. Israelte in le kut tampi nei, festival tampi nei, Pathian kiangah kipahthu a na gen zel uh ahi cih hi Bible ah tamveipi kimu ahi. Huaiziakin thupi mahmah a tuni-in honey harvest, khuailak, khuaizu lak i cih khawng a na thupi mahmah ahi ve. Huaiziakin ngaihtuahna paisau mahmah. Pathian in Khristianna i neih mah, tancin hoih i don ma-in Pathian in a lampi a na zuisak ahi cih hi kician mahmah a thei kei ve. Thupi maw, thupi lua, lamdang lua ahi ve. Pathian in hon zongsuah ahi cih hi ciang mahmah ahi ve. Pathian nam zonsuah, Pathian zonsuah nam i hihna uh hi. Hiai in i festival in hi hon hih lang ahi ve. Huaiziakin Pathian kiang kipahthu i gen ahi. A dotnawnna community unity, community ah kipumkhatna, kilai, kisungkhatna, unity hon tuntu ahi cih hi hiai kut in hon gen ciang mahmah hi. Hiai festival ziakin u le nau, innsak innkhang, vengte, Zomite tungah ki-itna, kipumkhatna hong tung sek ahi. Hiai kut a zat ciang un ah tuni a kut i zang bang bawkin mun tuamtuam kipangin, a man theih loh le man kimansak in ah, a khualzinte leng kingakin, a lo zote le lo zo nai lo deuhte le lo zawh hun khawng kingakin, a vek uh a, a man hun uh, a hun poimawh deuh a sei in ah, huci in ah a kim thei bang pen hiai kut a na zang sek uh ahi. Huai hi bang hi omzia cih leh village participation, community participation, khotlang a vek a panrualna a na zil mawk uh hi cu hiai in kha. Hiai kut tungtawnin kilungrualna a na zil uh hi ci ut i hi. Huai in bang hiam etsak a nei i cih leh saptuam hong ding ding, one church, one fellowship, Khrist a saptuam hong ding ding ensak ahi. Khristianna i neih ma kipangin a hon zongsuah Pathian in i lakah saptuam hong ding ding ahi cih hi a theih lawk ziakin saptuam hoih tak, church hoih tak hong dinsuah theihna ding hi a na kizilsak ahi, ei mite. Tuni a Khristianna hong lut tunga kipangin leng hih ci banga festival a na nei sek i hih ciangin ah saptuam din leng haksa sa lo. Mi khenkhatte laiziah, laigelh ka sim ciangin ah, ei Zomite sungah kum 100 sungin, kum 100 leng cing lo, kum 50 sunga i vek uh a Khristianna kilet man vek hi. Huaiziakin Pathian in hon a training ahi cih hi hiai kut tungtawnin i gen ut ahi. Thupi lua ahi. A dotnawnna cu ka gen ut cu, hiai festival Khuado pawi in bang hiam hon sinsak i cih leh, lam le lasak khawng hon sinsak ahi. Songs and dance, music, worship. I Pathian biakna dinga huai lam a hon na pi ahi cih hi langciang mahmah hi ve. Songs and dance. I pi le pu a kipangin la hoihtak a na kinei. Lam bang le hoihtak a na kinei. Tuni i Khristian cianga kha i la khawng lengkhawm lai cih hoih le namdangin nei vak lo hi ve ua. Lengkhawm lai cih maw? Bangziaka lengkhawmna hong piang mawk hiam i cih leh, hiai tuma kipanga Pathian i theih ma kipanga hiai kutte zanga Pathian hon a sinsak, hon a sinsak ahi. I lengkhawmna hong pian dan kha i culture a hong kipan ahi cih hi i gen ut ahi. Pathian in hon zongsuahna hi. I lam khawng bang uh leng, tu hun cianga Pathian i biak hun ci i lam ding dan Pathian in pi le pu a kipanga, Khrist i neih ma kipanga, i mel theih ma kipanga hon a sinsak ei ve. Ko Mizoram a omte bang phei cu lam uh ngai ciah kha, sana vir zong, aw, sana vir zong maw, clockwise ci mai ni. Lam tual a khai ciah kilam in, kilam kual mup mup mai ve. Sapte la khawng i sak cianga kuamah lam pei kiom lo. Ahi ziaka ei culture a lengkhawm la khuang neu tawh, khuang lian tawh i hih cianga kilam dup dup mai ve. Ko saptuam Hunthar Kohhran, Aizawl a Hunthar Kohhran bang lam mahmah ki ve ua. Huai hi tunai i neih mai hi lo. Hun saupi a kipanga hon a zongsuahtu Pathian in hon a sinsak tuni i neih. I Khristianna hih hausatu, i Khristian hih i hih nunga Pathian i biak theih nadinga i pi le pu a kipanga nam mawl hih ma kipanga i hih lai kipanga Pathian a sinsak ahi. A dotnawnna ka gen uh cu moral value. Matthai ah, Matthai gelh in bangci na ci cih leh, buhci thehtu in buhci theh thei cu. Buhci theh in, buhci theh cianga a khen, ei pau in ka gen siam ciah kei mai thei. A khen cu ling lakah hong kia. A khen cu tiaupho ah ci ei cu, Mizo pau cu. A khen cu lei hoih lohna munah, huai lam cu gen tam kei ni. Khat, khat, a khat bekbek hi. Lei hoihna hong kitai cu. Lei hoihna hong kia in, buh pen lei hoihna hong kiak cianga hong pauto in, hong khang lian in, khangto, khangto in, a tam a tam hong gah mawk ei ve. A tam a tam hong gah, tampi hong gah ta. Huai in bang hiam hon sinsak i cih leh, lungsim dik, lungsim hoih, tancin hoih kiak theihna leilung hoih, a lei hoih dinga Pasian in ei Zomite hon a sinsak ahi. I culture en le, i kut en le, i pi le pu a kipanga i tawndan en le, khatna ah ei sanga upa zawte zahsiamna na kinei mawk ei ve. I culture a kipanga Pathian in a sinsak ei ve huai kha. Hiai kut festival tungtawnin ah, ko lamten ka cih bang deuh in kha, tlawmngaihna i cih khawng le Pathian hon a sinsak ei ve, i culture pi le pu a kipangin. Phatuam ngaihna maw? Ei pau in bang ei diam a, hoihhawmna i cih khawng. Huai bakah dikna maw? Ei vaite sanga kidik zaw ei ve tu banga. Vaite sanga kiphakar lo zaw. Ei lamten gendan ci thum i nei a, sak lama ten Kawl ngian ci maw? Ko Mizoram a te hiai a Bengali te pau na la phakar ci nawn. Manipur lama i unauten Meiteite pau a na zang uh calak cih nei uh ei cu. Calak, phakar, kawlngian i ci hiai. Hiai teng thum kha ei a hi lo hi ve. Namdangte a hi ve. Ei a pen cu dikna, lungsim hoihna hi ve. Huci bang nei thei dinga Pasian in hon a sinsakte ei ve. Huci bang lungsim dik, lungsim hoih lakah buhci a hong kiak cianga tamtaka hong po in gah hon suah ta ei ve. Huaiziakin ei sanga kum 2000 sanga tamzaw a Khristianna Kerala gam khawnga min hon a dong ta uh ei ve. Ei don ma a kum 2000 pha phial ei ve. Meghalaya banga lo ci tho ve, kum 200, kum 100 val, kum 100 sanga tamzaw a ei sanga i tancin hoih a na dong masa zaw uh ei cu. Ahi hanga ei kianga hong tun cianga, tancin hoih ei kianga hong tun cianga, a gam, a leilung maw, i lungsim hak ngei a ngei mawk ei ve. Huai tancin hoih hong khang lianin tuni a gah tampi hon suang dih hi ta. Ahi ziakin Diabol in, Setan in hon hih buai lai maimai hi. I lungsim cu dik lua ei ve. Huai khawng tengteng bang hiam i cih leh tuni-in hiai i culture, i pawi tungtawna Pathian in hon piak ahi. Huai bakah hangsanna i cih khawng, toughness, chelna i cih khawng, pi le pu a kipanga i na neih ahi. Huaiziakin tunin ka gen ut cu hiai hi ta. Pi le pu a kipangin hiai tungtawnin, hiai festival tungtawnin ah Pathian i na bia uh ahi ci ut ta ka hi cu. I pastor ten bang ngaihdan nei diam ah, a ngaihdan lo deuh ka na gen khai leh non ngaidam dua. Kei ngaihdan mai cu hi. Pasian i theih ma zonga Pathian a na kibia khin ta hi ci ut kei ve ken. No ngaihdan bang ei diam? Johan bung 4 cang 22 ah, Mizo pan kon gen mai dih aw. Ei pau ah hi thugen ka siam lutuk cia ken hon theihsiam kon ngen a. Johan bung 4 cang 22 ah, nangnin in hriat loh chibai in buk ṭhin. Keini zongin kan hriata chu chibai kan buk ṭhin. Chhanhimna Judate hnen ata a lo chhuak dawn si a. Nangni in hriat loh chibai in buk ṭhin, cih lai ka gen ut cu. Pathian i theih ma kipanga Pathian chibai na kibuk ahi tunin. Zomite hampha pen mang e. Judate lak ata, Judate hnen ata chhanchhuahna lo thleng dawn si a. Judate a kipanga hotdamna hong tung ding kha tuni a kidong ta ahi cu. I theih ma pek a, en i biakinn a biak kha, sawltak Paul a in leng hriat loh Pathian ei cu maw, a gen poimawh pen cu. Huci bang biatu i hih ziakin Pasian kiang kipahthu i gen nawn ahi. Gen ding hau mahmah kei ve, pek khat cauh zo lai. Ka gen sawt ta hia? Awle, kon gen puatpuat dih aw. Hiai festival ah a component poimawh mahmah bang hiam khat bang hia om i cih leh khuailak hin ka thei a. Kei kizil tung ka hi a, ka ciang kei, ka gen sual om leh non theihsiam uh ngai. Ka na theih dan ah cu khuailak, khuaibulak, hiah khuaizulak ei di cu. Hiai pen hi pi le pute a kipanga i ser le sang ci mai ni. I na ngaih poimawh mahmah sacred sakhuana thil ah i na lak ahi. Bang hiam i cih leh gamnuai a khuaite tungtawn a Pathian thupha, Pathian vualzawlna i na don theihna ngai-in gamnuai a dawite lakah zong thupha ngetna zong a na nei sek uh ei cu. Dena ka gen bang hiam cih leh nangni in hriat loh chibai in buk ṭhin a cih. Huai kaute lakah i na thumna pen kha i theih loh ziak ahi. A gamhuai va bia taktak i hi lo. I theih loh, hriat loh Pathian a na kibia ahi. Tua ahih ziakin khuai a lak ciangun a phal khamkham uh tawmcik, etsak dingin ah kg 10, kg 10 bang khuaizu a na la ta le uh, kg 10 ah kg 1 khawng kha a na seh tuam a, huai vualzawlna a na piatu kianga gamnuai a pia kik nawn uh. Offer. They offer a small portion. Huai in bang hiam hon ensak i cih leh tuni-in Khristianna i neih dongin hi sawma khat pia dinga hon na sinsak ahi mai kei maw ci ut ka hi. Huaiziakin Khristianna hong lut tunga ei Zomi Khristiante in sawma khat piak haksa sa het lo mawk hi ve. Bang hiam i cih leh Khristianna i hih ma, Khristian i hih ma kipanga sawma khat a na kipia khin, a na kipractice ta hi cu. Thupi lua hi. Huai zawh cianga hiai a khuaizu lak uh Pasian kiangah, khua kiangah a na piak na ziak pen bang hiam i cih leh, kipah thugenna a na hi mawk hi cu. Gratitude, respect and sharing hong suakta ahi. Huaiziakin Khristian i hih nunga zong Pathian kiang kipah dan siam, i lungkham ni-a zong, i dah ni-a zong, sih ni man ni-a zong kipah dan siam. Huai hi tuni-a hiai culture festival tungtawna i na neih theih ahi. Dena heu i siamputen meidetna hon nei uh maw, thupi sa lua ka hi. Dena ka cih bang deuh na ei lo ngal, hici bang nei om duam. Huai in bang hiam ensak i cih leh symbol of the presence of God. Pathian om ahi cih latsakna ahi ve. I pi le puten mei a na det cianga dawi le kaute hawlkhiak i cih cu bang hiam cih leh, amau dawi le kaute amau power a, amau hanna hawlkhia zo lo. Mei zanga hawlkhia. Huai mei in bang hiam cih leh power, thilhihtheihna gen mawk hi ve. Huai mei bang hiam i cih leh tua Khristian i hih nunga, i theihsiam nunga, Exodus bung 3 cang 2 ah Mosi kianga mei a kilak hi ve. Pathian etsakna hi. Existence of God, Pathian om ahi cih latsakna. Pathian om cianga dawi le kaute lai a taisia zel uh hi ve. Huaiziakin Exodus bung 3 cang 2 ah Mosi kianga mei a kilak. Exodus bung 13 cang 21 ah zan cianga Israelte tunga meipi banga kilak hi ve. Eng pempam mai maw. Torch light lianpi tawh kibang hi ve. Huai in bang hiam cih leh Israelte kiangah Pathian om ahi, Pathian na pina ahi cih hi etsakna ahi. God guide his people by a pillar of fire at night. Zan cianga mei dinga Pathian in Israelte pi. Huai tungtawna tuni-in ei zongin mei zanga dawi le kaute a na kihawlmang sek ahi. A dotnopna ka gen ut cu Johan a bung 8 cang 12 ah, Johan a bung 8 cang 12 ah, Jesus said, "I am the light of the world." Khuavel entu ka hi. Khuavel eng ka hi. Whoever follows me will never walk in the darkness. Kei khuavel entu ka hi, kei khuavel vak ka hi. Kei a hong pai cu mial ah om kei ding, a na ci mawk ahi. Huaiziakin i festival tungtawna meilahna i neih hi omzia saupi nei hi, ci hi kon gen ut nawn ahi. Awle, gen ding ka hau khop mai a, ka hun gen sawt sim ta a. Sawltakte bung 17, cang 27 ah, hih bangin ahihna pen mite in amah zongin a muh theih nading uh ahih deihna ahi hi. Ahi zongin eite kiang panin Pasian gam la om gamla om het lo hi. U Mung in zantak a Pathian thu hon thon ahi. Hia hi thupi ka sa a. Hih bangin ahihna pen mite in amah zongin a muh theih nading uh a deihna ahi hi. Hiai gen ut ka hi tunin. Ei Zomite in Pathian a na kizong taktakna ahi cih hi i kut tungtawn a gen ut nawn ka hi. Tuni a kut i zatna hi Pasian i na zonna a na hi mawk hi ve. We are searching for God. Pathian i mel theih ma kipan a kizong mawk hi ve. A Mizo pau in kon gen mai dia. Mizo Bible lamah cu ciat ziak ei cu. Pathian an zon a, an dap, an dap a, an muh mial theih nan cia kigelh ei cu. A sappau ah leng i ci dan deuh gelh in ci. Ei lam literature in ban lo ei deuh a ci ut sim ka hi a. I Bible ah a gen dan khat ci mai ni, ka gen siatna lam, ka gen niamna lam hi lo na, ciang sa zo lo deuh kei ve. Pathian an zon a, an dap, an dap ci cu. Hiai etsakna dia gen ei cu hiai Bible cang kha. Dap, dap omzia cu i mitvak lo, mitdel genna hi ve. Huai hi kei vang lak lele mial mu thei lo, bangmah mu thei lo. Zanah current le om lo, mial a mial. Huai hun ciangah dapdap i ciang kha mitsi kawm a kidap in. Huai kha dapdap omzia cu hi ve. Zong mai hi lo. Pathian an zon a, a dap, an dap ci cu. Dapdap mai, dapdap mai, dapdap mai. Hun sawtpi le kia hi ve. Tunin Israelte bang le Pathian zong, zong mai, zong, zong mai, zong, zong mai. Bible en le Pathian zonna ngen. Thukhun lui tengteng Pathian a zonna ngen uh hi ve. Tuni a le mu nai lo uh hi ve. Israel ten Messiah mu nai lo uh hi ve tuni le. Hici khop a zong uh a mu nai lo uh hi ve. Israel ten. Ei Zomite zongin pi le pu a kipang i bangtan i na zong duam ci ut kei ve. Hiai kut i zat ciangin hi i theih gige dia ka deih cu i pi le puten Pasian a na zongna uh hi cih hi a thakthakin thei ni. A dap, an dap a, dapdap mai. Hun sawtpi gen nai ve hiai. A Bible, a sap Bible lamah en le hang ciang mahmah. A commentary lamah zong ciang mah hi. Huai a gen nawn cu a dap, a dap, a dap zawh nung uh a kha an muh mial theih nan cih cu. Muh mial. Mial omzia cu a muh theih khak zenzen un cih nai ve. Haply cih zang hi, sappau ah cu haply. Haply, they might feel after him. Sap Bible ah bang phei cu mu le gen nai lo, feel cih cu. Thupi lua hi Bible cang maw? Sawltak Paul in a gen hi ve. Athen khua Areopagi ah. Feel cih cu mit a mu le i pha nai lo lai. Feel cih cu mit a va mu le hi lo. Bangci dan hiam khat ah huih hong nung hiauhiau a theih dan riau. Ci mai ni ko lamte gen dan. Theih dan bang hiam khat neih theihna feel cih cu. Pai zang zaw mah lai. Haply cih cu mial, Mizo pau mial, ei lamte a din zenzen i ci dia hi. Muh khak zenzen le muh theih hamham le cih dan deuh ei di cu. Awle. Huai ahih ziakin hiai kut tungtawn ah Pathian na kizong a na kizong in tunin vangpha mahmah hang ei. Ei Zomite in Pasian mu ta. Pasian mu cu kua hiam cih leh kei mi mu cu Pa mu a ni. I Topa Jesu in ci cu. Kei hon mu cu Pasian mu hi ci cu. I Topa Jesu in. Jesu mute in Pasian mu. Tuni hei kut tungtawn ah Pathian honpi, honpi, honpi in tuni in i Topa Jesu mu mawk ei ve. Dap, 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 dap hang a, mial lakah kha a dap, dap a, dap kha zenzen. Ahih leh mial bang ziak a ci hiam i cih leh, i thlarau lam maw, i kha lam mit kha mial ei cu maw, I khalam mit kha vak lo ei cu maw, pi le pu a kipanga. Pi le pu a kipanga khalam mit vak lo a, Pathian a na zongzong mai ve. A tawp a tawpa Pathian vualzawlna ziaka Bible in bang hiam cih leh, ahi zongin eite kiang panin Pasian gamla om het lo hi ci. I bul nai-ah na om ahih cianga va dap kha zenzen ei cu maw. Huai cianga cu i mit hong vak ta tua cu maw. I khalam mit hong vak. Pasian i muh ma cu i khalam mit mial, huai ziaka zongzong lele dap kha fuh loin mial nuai-a thil zon tawh kibang ahi. Tuni-in Pasian kiangah lungdam thu i ko ahi. Ka gen di kon hi tawm deuh ta mai dia. Huai ziakin tuni-in hi i history ah Pathian hong kipuang ahi. God reveals through history. God reveals through culture. God reveals through festival. Festival tungtawn, culture tungtawn, history tungtawn ah Pathian kipuang ahi. Israelte tancin tengteng le history huai tungtawn ah kipuang bangah eite tungtawn ah leng, eite culture tungtawn ah leng Pathian hong kipuang ahih manin ah thupi mahmah hi. Tuni-in a tawpna ka gen ut pen cu bang hiam cih leh, ei Zomite kiangah Pathian, ei Zomite kiangah Pathian thiltup gen ut ta ka hi. Pathian thiltup cu bang hiam ahih cih leh, nam hih let thei ve. Nam hih lian ding. Kuate a ding maw? Zomite a ding maw? Hi lo. Sapte a ding maw? Hi lo. Ahih leh Sapte kha hong lian maw? Sapte hong lian. Bang ziaka lian? Amau a ding hi lo hi ve. Pathian in a chan, a tancin hoih khuavelah a puanziak ut ziaka hih let maimai ve. Rom-te zong bang ziaka lian i cih leh, Pathian in Rom kha a zat pangkai ut ziaka hih lian hi ve. Huai ziaka Pathian thiltum, Zomite laka Pathian thiltum cu ei khuavela Pathian lalgam tun ding ahi. Huai i mangngilh loh ka beisei, ka ngen, kon ngen ahi. Huai ziakin Pathian thiltum hi bang hiam i cih leh, hiai festival tungtawnin hi kipumkhatna nei ni. Zomi tengteng kipumkhat ding. Pathian lalgam thupi hong tung ding i lakah. Zomite kipumkhat leh thupi deuhdeuh ding. Zomite i thupi deuhdeuh leh Zomite tungtawna Pathian hong thupi deuhdeuh ding. Pathian thiltum cu ei khuavela a tancin hoih puanzak hi zaw ahi. Huai ziakin tunin thuguk ka gen ut ahi. A tawpna din thuguk gen ut ka hi. Pathian thil cu, Pathian thu cu thuguk ahi ve. Mi tengteng in thei leh leh theisiam lo di. A theisiamte chauh cu mi tawmcik kha a mi in Pathian a kipang a don ciang uh a theisiam chauh. Pathian thiltum cu hiai ahi ve. Nam tuamtuam om, tuni a Burma zong kibuai, Manipur ah zong kibuai. Kuate survive ding, bang namte dingsuah ding? Namte dingsuah, nam a dingsuah ding nam pen cu hiai thuguk thei siamsiamte dingsuah ding ahi ve. Zomite dingsuah ding maw, i kal le vaite maw dingsuah ding? I kithutuah a, i Topa Jesu deihdan a i om a, hiai namte i tundin thei le cu Pathian hun hi na at ding. Eite sanga a tancin hoih puang ut ahih cianga, ahih ziaka i kithutuah loh in cu kisia deuhdeuh ding, kineu deuhdeuh ding, hatlo deuhdeuh ding, kido kido ding, sisan sisan kisuah ding. Huai cianga hatlo deuhdeuh dingin Pathian in vualzawl tak hon sa lo ding. Ei zanga a tancin hoih de lo ding ahi ve. Denin meisel kide, meilah kide. Huai meilah dia dingin ei Zomite, khuavel pumpi a meilah dia dingin Pathian hon beisei, hon beisei ahi, hon lamen ahi. Meilah dia taktak dingin i kibuatsaih ding uh hia hi? Meilah dia taktak dingin i ki-prepare ding hia hi? Cih hi kon challenge na hi. Huaiziakin ei Zomite sungah kipumkhatna a om ngai ahi. Hiai kut i zang a, Khuado pawi zong i zang a, kipahhuai, lungdamhuai i ci zah i paikhawm. Ahih ziakin Khuado pawi zong bang hanga kim zo lo ve. Kum nawn cianga tamzaw semsem hih tum ni. A tel lo om. Hiai festival, hiai pawi in huamkhak ciang mi tawmcik huamkha hi lo. Gamgi nei lo. A zat a zat ding. I veka huamsak ding. Ei lamah tel lo tengteng le sial ding. Khatvei thu hong tel kei leng le poi lo. Tel theih hun a neih uh ngai. I veka i tel uh ngai. Hiai festival tungtawnah i zil ding bang hiam cih leh, tenai cih mah banah, hih ci i paikhawm ciang kipumkhatna, ki-unauna, kithutuahna hong piang in, a sappau takin we feeling hon bawl ta hi cun. Nang ci om lo, no ci om lo, ei hong hi ta. Huaiziakin ei lamten i poimawh pen bang hiam i cih leh, ei feeling neih ding. Ei feeling bawl ding. Ei feeling hih picin tum ding. No pawl, amau pawl i cihcih hi hun nawn lo. Hiai kut in, hiai Khuado pawi in a tum cu oneness, unity, togetherness tum ahi. Huai din bang hiam i cih leh, i danglamnate mangngilh ni. I kibatnate theih ding. Ahi zongin ei pawl in danglamnate thei tinten, kithutuah sang, kithutuah loh dan siam. Huaiziakin i kibatnate theihna, ki-itna, zaletna le mutual understanding, kitheihsiamna hi hiai Khuado pawi in a tum ahi. Huaiziakin kum nawn ciangin ah Khuado pawi zat ciangin leng tam semsem, member tam semsem, i unau dangte a hong tel theihna dinga pan i lak ngai mahmah hi. Neitu bik om lo ding, amau a hi hon ci lo ding. Ei in leng ko a hi cih bik lo ding. No a, ko a cih lo ding. Ei a cih theih ding. Inclusiveness. Hiai pawi in a tum cu mi tengteng ta vek ahi ci ei ve. Denin ka gen masak pen, pi le pu a kipan a zat dan uh i ngaihtuah ciangin ah, huai pa gamgiak ahi, huai pan lo zo nai lo ahi, huai pa khualzin ahi, a hong tun ngak ding. Ahih kei leh huaite in a lo zo nai lo uh va zawhpih ding. Huaite luikuan, gamkuan a hong tun ngak ngai. Kingak dialdial. A kim thei bang pen a, a kim mahmah cianga, kim mahmah cianga kut zang co uh. Huai omzia bang hiam i cih leh inclusiveness ahi ve. Exclusiveness ahi ding kei. Hiai kut in a tum cu exclusiveness hi lo. Inclusiveness tum ahi. Ei pawl cu ci lo. Neu nadin i zang kha di cih lau kei ve i kut kha. I festival kha. Hiai Khuado pawi hi neu nading hi lo, let nading a zat ding ahi. Hiai in hi unauna hon i khangto zel ding ahi cih hi kon gen ut ahi. Huih a nung mawk a, tu zingkal ah stapler ka zon le mu zo lo. Ka gelte kha cia le kha tuamtuam a ka hih cianga, dar a dar pheng ko bangtan le gen kai, bangtan le gen nawn lo kai, cil thei nawn lo kai. Huaiziakin bangte le hun ka zang sawt simta ka kisuang la khop mai a. Ka deih hun mai dinga, tuni in Zomite hi hiai kut tungtawnin Pathian in hon sam lailai hi. Tua hon sap dan cu maw, pure, very pure, very fine hi ta hi cu. Tuma i pi le pute lakah kut tungtawn na sapna kha cu mial nuai a den ai cih bang dih a, mial nuai a thil zon tawh kibang. Tua cu khuavak sitset maw, tuni bang ni sasa mai, a fak a vak mai. Kei bang pen cu Sunglass hon buthial ngai ta. Khuavak nuai-ah kut zang hi ta. Pathian thu tawh kut zang hi ta maw tunin. Tua ahih ziakin hiai kut tungtawnin hi. Khovel pumpi ah gospel hehdarh dingah hiai namte kibuatsaih ngai. Huai hi Pathian thiltum hi pen hi ve. Zomite a let di leh, a khan di leh, masawn di leh, thil dang a factor, thil dang a chan leh vang ding om lo. A tancin hoih gen dinga Pathian in a hon deih ziaka hon hih lian maimai hi ding hi ve. Maimai ci ni. Huaiziak Pathian etlah thamin om ni. Unaute aw, kituakin, kituak dialdial om khawm hi. A nak nopin, a nuamin, a hoih hi na tel e, ci ei cu. Simsuk, simsuk leu cun a tawp cianga Zion vualzawlna i tan theih nading ahi thu kha gen ei ve. Zion vualzawlna bang hiam cih leh tung lama kipan Pathian vualzawlna tang dinga a tung lama kithutuahna, unau kithutuahna ngai. Vualzawlna don i ut uh hia tunin? Vualzawlna don i ut leh qualification, eligibility khat cih om. Vualzawlna dong ut i om uh hia tunin? I nam bangin ah, a mimal bangin ah. Vualzawlna don i ut leh i hih di khat om, huai cu kithutuahna hi mai. Thil dang om lo hi. I kithutuah leh i kianga Pathian om ding. Israelte leh kithutuah sung ua cu Pathian om a hat a hat mai uh hi cu. Namdang leh do zo lo, kuaman zo lo, kuaman pha lo. Huci bang bawkin Zomite leng i kithutuah sung cu hon hih lian ding, hon hih khang ding, eite zanga tancin hoih Pathian in puang ding, khuavela nam lianpi suak ding. Huci lo cianga cu neu deudeu te tawp a sia ding, mangthang vek ding. Huai hi tuni-a ka gen ut pen ahi. Awle, hicin ka deih hun mai dinga, a tawpna dinah na vek uh tungin, na vek tung uah i Topa Jesu minin kipahthu kon gen ahi. Ka kipak e.